turabaramukije amahoro y'Imana mwese. Amen. Amahoro. Amahoro gorora ibiganza, turamukanye mwese amahoro y'Imana guhera muri Aziya, Afrika hose. Umwami Imana nahabwe icubahiro. Amen. Twese hamwe turashimiye Imana duteye iteka tukaba tugihumeka impwemu y'abazima. Hamwe n'ivyo tukaba tugihagarikiwe na mpwemu yera, Imana imwe mu butatu, kandi turi mu rugendo ruja mw'ijuru. Imana ihabwe icubahiro. Rya kabiri turashimye cyane ku ikaze mwaduhaye, kandi tubabwira tuti natwe twari tubakumbuye. Yego kweri, none Imana irakoze ko yabazigamye ikatuzigama, tukaba tukiriho mu mpwemu no ku mubiri, iragahezagirwa. Ijambo rindi nagomba nongere ko twasezeranye nabo muri Montreal, bantumye ngo ndabaramutse mwakira intasho zabo. Amen. Ashimwe. Hanyuma ibindi navyo, kuko dufise integuro, twakoraniye kuri uwo murongo tugomba kuremeshanya no kubakana mu gakiza, tukaremeshanisha amajambo y'Imana. Turahejeje kuyumva, uyu mushiki wacu ahejeje kutubwira ijambo ryo gusenga. Iryo naryo ni inkingi imwe mu bigize inkingi z'agakiza. Rero Imana imuhezagiye kandi duhezagire. Muko mvuga rero nanje mfise ijambo twibutsanya, kuko nta gishasha na kimwe dufise, kuko twese turiko tuvuga ivy'umwami wacu Yesu Kristo, kandi yaranabitubwiye ati muze munshingire intahe, dushingire intahe ijambo ryiwe, tuvuge ubutumwa bwiza bw'ubwami, ngo mwihane kuko ubwami bw'Imana buri hafi. Tujeje kuvuga ubutumwa bwiza bw'ubwami. Ubwo bwami nabwo buri muri twebwe. Murazi muri iki gihe ni ubwami bw'Imana, kandi ubwo bwami burongowe na mpwemu yera. None rero muko mvuga muri ivyo vyose dufate tuze turavugisha Bibiliya ziratwishura. Dufate igitabo ca mbere c'Abitesalonike, igitabo ca mbere c'Abitesalonike igice ca 4. Dusome 4, igice ca 4 ca 4 ku murongo turasoma ku murongo wa 3 dushitse kuri 7. Reka sabe uyu turi kumwe amfashe asome. Ico Imana igomba ni ukwezwa kwanyu, ko mwirinda ubushakanyi, kugira ngo umuntu wese muri mwebwe amenye kuganziriza uwiwe mubiri mu kwezwa no mu kuwubaha, atari no mu buryo bwo kuganza umutima mu vyifuzo, nk'uko abanyamahanga batazi Imana bagira. Ngo umuntu wese ntarenge ibikwiye, kandi ntagunge mwene data wundi kuri ivyo, kuko nk'uko umwami wacu ari umuhozi kuri ivyo vyose, nk'uko twababuriye
tubishimikiye nk'uko Imana itaduhamagariye guhumana, ariko yaduhamagariye kwezwa. Amen. Ni iri jambo rero rero n'amajambo ndabizi mwarayasomye, ariko urazi ivy'Imana ni vyiza, Imana ifise ukuri itanga. Rero subiyemo hajya ku murongo wa 3, Imana igomba ni ukwezwa kwanyu. Jefise nouvelle édition aho no kwirinda ubushurashuzi. 4, kugira ngo umuntu wese muri mwebwe amenye kuganziriza umubiri wiwe mu kwezwa no mu kuwubaha. Amen. Ijambo mfise rero rikuru muri aya yose tuca dusoma n'ayandi bivuga ko kumenya kuganza umubiri wacu, kumenya kuganza umubiri wacu kugira ngo uhimbare Imana, kugira ngo tunezereze Imana. Murabona yuko ibintu byose hariho lieu, ahantu ikintu kikorerwa n'ahantu. Mbere nayo nibaza Imana iratangaje. Urumva Imana iganza isi yose, ariko ukaza yumva ngo yatoye umusozi Siyoni, kandi isi yose ari yayo. Ahandi ikavuga ngo, ikabwira Mose ngo duga ku musozi wa Horebu, kandi nahajya hose ari gwayo. Ariyo niko gukora kw'Imana gukomeye. Ngarutse rero ku mubiri, uno munsi materiel didactique cyangwa icigisho, igikoresho mfasha nyigisho ni wewe. Twese turi umubiri, turafise umubiri. Aha turiho dufise umubiri. Mugabo umubiri rero nagomba bitandukanye, kuko ari abavuga ngo umubiri ni mubi, ugahora ucira urubanza. N'ibintu bibiri mu Kirundi ntibitandukanye neza, ntibisobanutse. Umubiri roko niwe mvuga ko. Ujya mubiri wundi tugwanya ni la chair. Urumva umubiri la chair siwe ndiko ndavuga, niwe tugwanya, niwe ari mubi, kuko la chair ituzanira ivyifuzo bibi. Iyo tuvuze la chair bitandukana na l'esprit. Donc umubiri, ivyifuzo vy'umubiri na mpwemu yera, mu Gifaransa niho biri clair. Hanyuma rero umvuga ubu tugomba tuvuge ko n'umubiri roko, rya jambo ryavugwa n'Imana mwitangure ngo tureme umuntu mwishusho yacu. Uyu mubiri rero witwa roko niwe murawubona mwese organi. Donc umubiri wawe uriyitse, jenza akaye mumbaye muhera ku mutwe n'ibindi byose kusheka mutujya ninaka muca mumbona. Hanyuma rero ingene bikorana nuku, Imana ivuga iti tureme umuntu, irabumba umuntu, iramubumba. Niro byose ibi byose yabigize nyene uko ibona nk'uko bibereye. Izi membre byose sinigwa ndaja muri detail, ariko Bibiri tubwira ngo hari igitumbatumba ngo imuhumekeramwo impwemu y'ubugingo, aca acika muzima. Abamo Adamu na ba Eva na twebwe turimo rero. Muravyumva neza? Ijambo riri nagomba kubabwira nuko Imana ubwayo ari impwemu, ndishobora gukora, nta mpwemu ishobora kuza mw'isi. Impwemu ikorera mu muntu. Urabona Imana yari yaremye neza Edeni, yaremye ibyangombwa byose. Urabona ko yafyatuye ngo ni habe
ngo ibikoko byo mu mazi n'ibisegenyuke bigaca bisegenyuka byose murayibona sisubira hariya. Ariko ku muntu haba imperatif ikomeye, faisons l'homme à notre image. Muravyumva? Izira muhumekeramo. Kandi najya Adamu urabona mu gice ataracumura Imana yamimugenderamo, c'est-à-dire ubu bwami bwitwa isi Eden yari iremwe avec toutes les richesses vyarimwo, yari bihaye umuntu yitwa Adamu ariko akorane n'Imana, Imana iri mu ijuru ishobore kuza. Nagombye kuvuga nti yamudereze kugira ngo aganze iyi si bahetse bakorane, ngo yamimugendera bakayaga. Hajya rero bavuze ati yaracumuye. Urabona yuko yacumuye. Icatumye rero icyakomeye gihambaye ni ya connection y'impwemu y'Imana na ya mpwemu yari muri Adamu byaciye bicika. Ni nka kujya twovuga aho bari ku muduga, hariho umuduga wo bari kurakwega ikindi kintu, ukwega yindi bagaje, hanyuma icabifatanya kigacika, kimwe gica gifata ukwaco ikindi gifata ukwaco. Rero amaze gukora icaha yaciye abakure y'Imana, no kuva mu buryo bw'impwemu. N'igihe Yesu, reka ndabivuge ko nyene, kandi murabona yuko namye ndabiraba muri Bibiliya, ndasubire ubu ariko subiramwe ibintu vya Yesu. Bene data, nta kindi kintu cazanye Yesu, kandi nta kindi kintu n'Imana yiyenteresheje ko kuri iyi si atari umuntu, kuko ari mu ishusho yayo, kandi ari we yagize inshuti yiwe. Murabe hose, murabe ibikoko byariho n'ibindi vyafashe. Ariko nanezerewe na Yesu nawe mu myaka 3 yari karakora, ntawe mbona ngo yagiye kuvura igikoko ngo yababajwe n'ikinaka. Yababazwa n'umuntu, yababazwa n'abahambwe abahanzwe n'ibidayimoni, yahamwe n'abahanzwe n'ubumuga. Yari yazanye ubutumwa bwiza bwo kubohora aboro, atabara umwana w'umuntu. Hose muzobiraba, gaco genda kubisubiramo. Ariko ijambo nagomba mvuge muniri, igihe Imana yagomba kuza muri twebwe rero biduha gakiza, yahitanye umubiri wa Mariya. Mpwemu yera araza aja muri Mariya, aca afata rero umubiri. Attention, nta maraso ya Mariya yagiye mu maraso ya Yesu. Wewe yahitanye uwo mubiri, ahitana yandi avanga yose y'ivyaha, arabizana mu mubiri. Aca arahitana rero, aca yitwa izina rya Yesu. Aha ni Imana yiyise Yesu yambaye umubiri kugira ngo ishobore ingene yocungura abantu. Yesu acaza amara imyaka yose, ijya myaka muzi ari kwisi, ari muri twebwe, ariko aratwiyereka, atwereka urukundo rwiwe. Kandi murabona n'igihe abambwe, kuko n'ahandi urumva yambwemu acagenda baramubamba, acagenda barakubita umubiri, baramugirira nabi, ibibi byose bya bindi byose, bamujanye Getsemani, no hari Golgota. Mu nzira hose hari hatonze ububi bwose bubaho. Abadayimoni b'ukuzimu bari baduza, bo hejuru baramanuka. Abazi kuvumana niho bari, abazi gukwitana niho bari, abari kubazi gutanga ibinoko niho bari, abari gukora ibibi byose, abazi kubingura niho bari, abazi gushinyagurira niho bari. Ibisigo byose by'ibyo bwose. Icanezereje rero kinezera nuko ibyo byose yaciye abifata, abimanika ku musaraba muri wa mubiri, abihitana n'ibindi byose arabihitana, abimanika ku mubiri, kunduze ku musaraba. Hanyuma apfuye arabihamba, byose abitwara ikuzimu. Ariko impwemu yambwemu y'Imana yari muri we, iciduga ku Mana, irazira muzura, asubira kuba muzima. Ico n'ikindi cigwa. None rero Imana itubwira iti, ikigomba nuko imibiri yacu, umubiri wawe tumenye
ko tuwusangiye n'Imana. Tuwusangiye n'Imana. Ubwa mbere Kristo yaraje no mw'isi afata uyu mubiri nyene, kandi no mu kurema yaremye yaremye iki? Yaremye umuntu impwemiza mu mubiri. Aha rero twese dutunzwe uyu mubiri uyu, guhera ku mushatsi gushika ku nzara, vyose l'externe na l'interne, vyose ni ivy'Imana. Bibiliya itubwira ngo twese izi ngingo zose tura Imana ni iy'umubiri, umwami Yesu ni umubiri wacu izi ngingo, kandi natwe turi umwami. Yaje gucungura rero uyu mubiri ngo ucike urusengero rw'Imana. Uyu mubiri nico gituma rero murabona dusomye mu Korinto nditujaho igice cya 3:16 ngo mbega ntimuzi ko muri urusengero rw'Imana. Ubwa mbere rero tumenya abo turibo. Uyu mubiri witwa roko, simvuga rashe, uyu mubiri ugizwe n'impwemu ukagirwa n'ubugingo rame, n'uyu mubiri rero, kuko uyu mubiri utariho, hari abantu bavuga ngo mugongera bayivuga ku gudataho ngo uyu mubiri Jesi ndabubabaye ngibinakeka. Erega uyu mubiri utariho nta bikorwa by'Imana twokora, kandi n'Imana irakeneye uyu mubiri kugira ngo idukoreshe. Musubire mu vyumve rero, uyu mubiri ni wacu, kandi yarawuguze igiciro gikomeye aho Yesu yapfa ku musaraba. Yadusubije iteka, aca azasubira kuba muri twebwe. Ubu rero abizeye Imana turiki, turi urusengero rw'Imana. Cyo ni kimwe ukimenye, ngenda kimenye, sifata umubiri wanjye ngo ndawugira uko ngomba. Hanyuma ikindi cya kabiri, izi ngingo zose reka ndabisoma murabe mu cete cya kabiri cya Bikorinto, cya mbere cya Bikorinto, murabe muheze mubone umubiri. Uyu mubiri urahambaye bene data, tugabe ntituze turawufata uko tugomba ngo nuko turi muri mode, ariko muvyibuke turi mw'isi ariko ntiturabisi. Amen. Turi mw'isi ntiturabisi, kandi ibiranga umuntu wese akomeye fizikima turabifise: kunyotegwa, kubabara, kugira ariko tukamenya yuko turi mu karimbi. Raba rero mu Bikorinto ba mbere 3:15 na 6 na 17 nasome. Ba mbere 3:15 na 6 n'indwi. Igikorwa c'umuntu kuri 16 says, okay. Mbega ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana, kandi ko mpwemu w'Imana aba muri mwebwe? Umuntu niyonona urusengero rw'Imana, Imana izomurandura, kuko urusengero rw'Imana arugwera, kandi urwo rusengero ni mwebwe. Urakoze. Hanyuma hajya 16 ngire ko kuko byose muzoza murabisoma, mwandike muzoza murabisubiramo. 16 nasome guhera ku murongo wa 13. Ibyo kurya n'iby'inda, n'inda n'ibyo kurya, yamara Imana izobikuraho byombi, ariko imibiri yacu siyo gushakana, mugabo ni iy'umwami wacu, kandi umwami ni uw'imibiri yacu, kandi Imana 15 hanyene 15 umurongo wa 15. Ntimuzi yuko imibiri yanyu ari ingingo za Kristo? None ntore ingingo za Kristo ndazihindure ingingo z'abasambanyikazi? Biragahera. 16. Ntimuzi yuko uwimatanya n'umusambanyikazi
aba ari umubiri umwe nawe, kuko yavuze ati bombi bazoba umubiri umwe. 19. Ntimuzi yuko imibiri yanyu ari isengero za mpwemu yera ari muri mwebwe, uwo mufise avuye ku Mana, kandi simwe mwiganza, kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mushimishe Imana mu mibiri yanyu. Okay. Amen. Amen. N'aya majambo tugendere nayiko ndagira mvuga kuri ayo y'umubiri, kuri uwo mubiri roko niko ndavuga très important. Hajya rero yatubwiye ngo iki, ngo umuntu aganze umubiri wiwe. Ni jambo rikomeye, kuganza umubiri wawe. Aca tubwira hari rivuga ry'ingobo yagobotoye kuri nasubiye mu cete cya mbere cy'Abitesalonike 4:4, kugira ngo umuntu wese muri mwebwe amenye kuganziriza. Murumva iryo rivuga kuganziriza, kuganziriza umubiri wiwe mu kwezwa. Turi kumwe ngaho mu kwezwa, cyo ni kimwe. Bugira kabiri, no mu kuwubaha. Mu kwezwa reka ndawusobanuze rijya jambo ryo mu Baroma 12. Mu kwezwa no kuvuga, hariho abantu bahora batangara ngo umuntu yokwezwa kera. Urumva bafise notion y'ukwera, la sainteté, bazi ko bafise reference y'ibintu byera nk'urukaratasi. Kwera no kuba consacré ni ikintu kiba gihebewe Imana. Umubiri wawe ukavuga uti nawuhaye Imana, ndaweguriye Imana, umutwe wanje ndaweguriye Imana, umushatsi wanje ndaweguriye Imana, amaso yanje, ingingo zose, inzara byose, umutima ndaweguriye Imana, ubwenge bwanje ndabweguriye Imana, n'inkomezi zanje ibyo ntunze ndavyeguriye Imana. Musanzwe mubizi yuko mwibwirizwa rikuru Yesu yishiye wa muntu yamubwiye ati ukundisha Uhoraho umutima wawe wose, ubwenge bwawe bwose, ubugingo bwawe bwose, n'inkomezi zawe zose. Reka tunyarutse turaraba ko ingene bimeze. Rero mu Baroma 12 raba haca hazana hatubwiye ngo kuganziriza imibiri yacu mu kwezwa. Amen. Uku kwezwa muce muri abicarico. Abaroma 12 arasoma ku murongo wa mbere n'uwa kabiri. Ubugingo bushasha. Nuko bene data, ndabahanura kubw'imbabazi z'Imana, ngo mutange imibiri yanyu ibe ibimazi bizima vyera, bihimbara Imana, niko kuyikorera kwanyu kogira ikimazi. Ntimushushanywe n'ivy'iki gihe, yamara muhinduke rwose, mugize imitima misha, kugira ngo mumenye neza ivy'Imana igomba, nivyo vyiza, bishimwa, bitunganye rwose. Amen. Murumva rero kwa kugumirizwa muki mu kwezwa. Niri jambo nagomba nca kwa karongo ku murongo wa mbere havuga ngo nuko bene data ndabahanura kubw'imbabazi umvira z'Imana, ngo mutange imibiri yanyu. Amen. Iyi mibiri ibwirizwa gutangwa kw'ikimazi, umuntu agapfa mu buryo kameremere yose ikaja mu maraso ya Yesu. Umuntu akaganzwa no kuvuga impwemu yiwe ikuzura umutima wiwe, umutima nawe ugacumera ibikorwa byiza,
kuko muri ame niho hari ibishobisho, niho hari ukugomba, niho hari ugukunda, niho hari ingingo, niho hari kwiyumvira, niho byose roterrain ituma umuntu aba umuntu canke ntaba umuntu. Rero impwemu y'Imana imurikiye uwo mutima ugapfa neza, umuntu agapfa neza, akamera bavuze ngo iki, akaba ikimazi. Urumva, ikimazi kizima cera gihimbara Imana. Urumva uwo mubiri rero umurikiwe n'impwemu, vya vyamwa byose by'urukundo n'imbabazi n'ibinaka bije byose vy'impwemu bica bimera muri ame. Ame rero bigaca bigaca bishurika hehe muri wa mubiri. Akanwa k'umwana w'Imana kaca gacika karonka lexike canke imvugo ya Bibiliya ya mpwemu. Amen. Hanyuma amaso akasubira akabona neza, n'umutima utahura ugacubaho, kuko hari ijambo rizima rimeze ry'impwemu. Umuntu agaca agira umutima w'ubwenge, agaca agira guhishurirwa, akabona ivy'Imana. Amen. Hanyuma Imana ikahindura byose, n'amaboko amwe yahora kubitana byose bikaroka, ugaheza ugasugira ufise amaboko y'abana b'Imana, amaguru y'abana b'Imana agenda, musanzwe mubizi. Bibiri tubwira ngo iki, ngo mwambare ibirato. Urumva ibirato muri vya bigwanishwa, ahandi ngo mufate inkinzo, amaboko agakora ibimpinzo, agahandi tukambara mu gikiriza ukugororoka. Hanyuma kuri mu mutwe naho tukambara kaske urumva deja n'agakiza ni ya maraso, amatwi yose akaja mu gakiza, tukumva ijuru. Naye ndaba kaske y'amapikipiki ingene ufuka n'amatwi, ugafuka n'amaso, ugafuka n'umunwa, ukabifuka gose. Yesu naduhezagire. Hanyuma rero kwa kwera tukabi ibimazi vyiza. Inyuma rero umuntu w'Imana amaze kuzura mpwemu yera, Bibiri tubwira ijambo rimwe ngo, iratubwira neza ngo nzoza ngenda, turarisoma, nzoza mba Imana yanyu, gende muri mwe. Nisomere mu cete ca kabiri c'Abikorino 6. Murashiraho urutoki mu Baroma, ndagarukaho gatoya. Hariya mu cete ca kabiri c'Abikorino, iryo jambo numva riduga, nkumva numva ndi wese norimwa akarigira gwiwe. Ubushuti, mwene data yavuze, mushiki wacu yavuze ijambo rikomeye ngo tukagira ubushuti n'Imana. Murazosoma yandi yose, ariko ngo masome kuri 16 kuri 16, muheze mumve amajambo arimo. Kandi urusengero rw'Imana ruhuza rute n'ibigirwamana? Kuko twebwe turi urusengero rw'Imana nzima, nk'uko Imana yavuze iti, nzogerera muri bo, nzogendera muri bo, mbe Imana yabo, nabo babe abantu banje. 18. Kandi nzobabera so, namwe muzombera abahungu n'abakobwa, niko Uhoraho ashobora byose agize. Amen. Muranyumva? Umubiri rero tutanze neza, ugacika ikimazi kizima cera, kigahimbara Imana. Iryo aho ni kwa kuzigamira wa mubiri wacu mu kwezo. Ica kabiri duca dusabwa, hajya dusuye mu Baroma nyene, twabonye ngo ntimushushanywe n'ivy'iki gihe, dusabwa ngo yamara duhinduke rwose, renouvellement intellectuel, renouvellement de l'intelligence. Uranyumva neza? Ya majambo y'Imana, ya Mana iri muri twebwe
wa Yesu ari muri twebwe, yambuye muri twebwe, ikihindura bwa bwenge bwacu bwari bwarazimanganye, ahari inziga igakubitira y'urukundo, ahari ubusama igashiraho amaraso, hanyuma tugakora ibyiza. Niyo cyo gituma dusabwa ngo duheze duhinduke rwose. Amen. Tugize imitima mishasha, urumva, tukagira imitima mishasha kugira ngo mumenye neza, urumva, tumaze tukabana n'Imana ikagendagenda muri twebwe, tuca tubona ijambo ryiza ngo mugize imitima mishasha kugira ngo mumenye neza ivy'Imana igomba, nivyo vyiza, bishimwa, bitunganye rwose. Yesu nashimwe. Aha rero tuba turiko turagumiriza iki? Imibiri yacu mu kwezi, dutanze imibiri yacu igacika ikimazi kizima, cera, gihimbara Imana. Nca nongera ko rya jambo mwumvise hariya mu cete ca 2 c'Abikorinto, ngo Imana ivuga ngo nararyohewe n'iri jambo, ngo zogendagenda nkabona itembera hariya mu maboko, mu mutwe, mu vyumviro vyose. Hajya turiko turavuga, bagenda kw'ishuri tukajana, waba imbere y'ingorane tukajana, tukamenya kuzigama imibiri yacu, ntituhitanwe ababesha, ntitugurukireyo, abaskora ibintu ntitugurukireyo, tukagendera mu karimbi kugira ngo tunezereze Imana. Yesu adufashe. Hajya muri Yohana hari irindi jambo, Yohana umutumwa, muri Yohana 14, ndaryongera ko naricako, ni jambo nkunda, kuko wokwibaza uti none ceno bishobora nte? Wobishobora nte nyene? Muko bishobora ngiki nyishu, nukugendera mu ijambo ry'Imana. Ntaki, urumva, twizeye tukagenda nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira, duca tujana na Yesu. Nasome kuri 15 na 16 na 17. Yohana 14. Yesu asezeranya kurungika mpwemu. Nimwankunda muzokwitondera ibyagezwe byanje, nanje nzosaba Data, nawe azobaha uwundi mwiza, ngo azabane namwe ibihe bidashira. Niwe mpwemu w'ukuri, uwo ab'isi badashobora kwakira, kuko batamubona kandi batamuzi. Mweho muramuzi, kuko abana namwe, kandi azoba muri mwebwe. 18. Sinzobasiga nk'imfuvyi, nzoza kuri mwebwe. 20. Uwo munsi muzomenya ko ndi muri Data, namwe muri jewe, nanje ndi muri mwebwe. Amen. Uri n'ibyagezwe byanje akabyitondera, uwo niwe ankunda, kandi unkunda azokundwa na Data, nanje nzomukunda kandi nzomwihishurira. 23. Yesu aramwishura ati, nihagira unkunda azokwitondera ijambo ryanje, kandi Data azomukunda, maze tuzoza kuri we, tubane nawe. 24. Utankunda ntiyitondere amajambo yanje, kandi ijambo mwumva si iryanje, ariko ni rya Data yantumye. Amen. Urakoze. Ngomba mvuga ko gatoya gusa. Murumva rero urufunguruzo rw'uko tuzigamira uwo mubiri wacu mu kwezwa no kugendera mu ijambo ry'Imana, kandi iryo jambo ry'Imana niryo ritunganya uyu mubiri wacu ukacika ikimazi neza iyo twihanye. Ugusenga kuzogera ikimazi iyo turya ijambo ry'Imana
tukagira gusenga no kurya ijambo ry'Imana, kuko kuyaga n'Imana tuzoyaga mu vyo yadusezeraniye n'ivyo yadushikirije, ntituza kwibwira insaku, kuko niwavuga iyindi vocabulaire. Iyi Bibiliya ni biblioteke complete igizwe n'ibitabo 66, kandi ivyo vyose nta na kimwe kigwanya ikindi. Mu guhera mu itanguriro ugashitsa mu vyahishuriwe uzosanga ukuri kose ari kumwe. Nico gituma rero ugomba kugumya neza umubiri wawe mu kwezwa, nukurya ijambo ry'Imana, si ukurifata mu mutwe, kuko kenshi muri iwacu barafise beaucoup de mémoire banditse aba universitaire zicaye muri biblioteke gusa, nta na suite yabayeho. Twebwe tubwiza kurya ijambo ry'Imana kugira ngo imibiri yacu icike ibimazi vyiza bizima vyera, Imana ihimbarwa. Reka ndarigeze ngaho rero kw'iryo ryo kuzigamira umubiri wacu mu kwezwa, nta kindi kitweza atari ijambo ry'Imana twizera, tugaheza tukarirekura, kuko urumva ngo twakira ijambo ry'Imana. Ndabaha akarorero gatoya. Iyo umuntu bamubwiye ati rya vitamine A, nta vitamine A uza kuyora uyinywa, uyirya iri mu bintu, swate iri mu birimwa, swate iri muki, iri mu makomprime canke mu vyo vyagenewe, hanyuma upfa kumira gusa, hanyuma ibisigaye bica bigenda gutungana nk'uko vyateguwe. Nawe izere Yesu Kristo, wemere iryo jambo, uko uryizera niko aca kwishurira, uko urigwiza ukaryizera niko akwishurira, ukabona ubwiza bw'Imana. Hariho abantu biruka mu bitangaza, nta gitangaza ciza nabonye nko kurya ijambo ry'Imana, Imana igahetse ikakwishurira muri ryo, ukagenda nawe ufise ico Imana yaguhaye, mpwemu yera yaguhaye. Ijambo rya kabiri hariya rero mu vyasubiye mu bantuze mu Bitesalonike, mbere yuko tugira hariho hariho ijambo nagomba mvuge ko imbere yaho dutera duheza, yatubwiye ngo kuzigamira imibiri yacu mu kwezi. Irya kabiri ngo mu kuyubaha, amen, kubaha uyu mubiri. Uno mubiri uno munsi urahanzwe, muri iyi si barawuhinduye. Ndaraba ino turi aho muri, ngira ngo murabibona ivya tatuwaje ngene iyo bigeze. Abandi barahindura ingohe bakazivanaho, abandi bagahindura imishatsi, abandi bagahindura inza, abandi naho urabona ko bariko bahindura amasex. Bene data, Imana uko yakuremye vyubaha uko, mw'izina rya Yesu. Uno munsi ntibakina gukunda. Umuntu arakora icaha agasambana uko agomba, agaca agomba ngo akoroye inda, abandi nabo gaca bijana, ugahura ufashe nk'igishifo. Bigere ngaho, uyu mubiri waracunguwe. Pawulo aravuga ati ngenda ntwaye, mbambanywe na Yesu Kristo, ajya amaboko uko yabambwe. Natwe mu gupfa tubwirizwa gupfa neza nkawe, akameremere yacu igapfa. Uno munsi abantu benshi barahinduye, bageze ubu naho ko bagaya n'inzara bakazihindura. Ugahura, Mana yanje, Imana itubabarire. Sinzi hari abazigira ntumbazi ingene zimeze, ariko nagomba nababwira bishengero uko yaziguhaye izo nzara, izo ntoki zawe, izo nzara z'amaguru, mw'izina rya Yesu vyubahe. Gendera mu karimbi k'Imana. Abandi nabo bahindura bakagira ukuntu vyose, bugahura abayihinduye. Amaraso ya Yesu. Dusome hariya mu Kuvayo nje mpeza.
sobe mu kuvayo kuko biteye n'agahinda ariko abishengero nezerwa. Haleluya. Mu kuvayo igice ca 20 mu izina rya Yesu. Bibiliya tubwiye ngo ntitwishushanye n'ivy'iki gihe. Umubiri wacu ko yaguhaye murayibona bene data no mu ma interrogation muri ko murakora. Umwarimu agusabye akagusaba ari formule ya equation kanaka ntumbaze. Basi tuje muri secondaire muca muvyibuka mwese. Oya na histoire. Ari formule ya chimie. Agusabye nimba ari formule y'amazi. Usabiye agusaba kujya ne hasi dezo ntuza kongera ko ngongeye ko ibindi bindi ukeneye kwishura ku kibazo kujya nyena kwisha akubajije. None Imana yaduhaye inzira iraduha model. Urasoma mu kuvayo 20 dusome mu izina rya Yesu. Amen. Kuko umubiri Bibiri tubwira ngo iki ngo nuko Imana nyena amahoro ibeze mwese ngo impemu yanyu n'ubugingo n'umubiri bize bisangwe bitagira injebejebe bitagira gasembwa. Kandi Imana irabwira Abisirayeli utumve rero muragiye hariya muri ibi bihugu by'abanyamahanga aho muzogenda mugasanga ibintu byose bimeze uku nuku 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 ngo muze mwirinde ntihagire ingeso nimwe y'abanyakanani bagerako, y'abayebusi bagerako, y'abamori bagerako, y'abamowabi bagerako. Muze mwame mwibuka Imana yanyu yabakuye mu Egiputa. Natwe tuze twibuka Imana yacu yaturemye ikatuzigama ikaturenganya ya misozi ikatugira uko turi. Ntiturondera ibindi birengeye aha. Umwami adufashe. Soma mu kuvayo igice ca 2 Bami 20 ku murongo wa 4. Ntukibazire igishushanyo canke gisa n'ishusho y'ikindi na kimwe kiri hejuru mw'ijuru canke hasi mw'isi canke mu mazi yo mu kiyaga. Shishikara. Ntuzuvyikubite imbere, ntuzubisabe, kuko jewe Uhoraho Imana yawe ndi Imana ifuha, mpora abana ibigabitanyo vya base, nkageza ku runganwe rugira 3 no ku rugira 4 ngo abanyanka. Shishikara. Kandi ngirira ikigongwe abankunda bakitondera ivyagezwe vyanje, nkageza no ku runganwe rwabo uko ruzogenda rukurikirana gushitsa 1000. Murabona bene data turiko tuributsanya umuntu wese araba umubiri wiwe baraba ico wabikijwe. Hariho rurimbo twaraturimba ngo nabikijwe vyinshi none ngomba kuzobiruza, nzogire ico seruka n'imbere y'Umukiza. Nabikijwe vyinshi none ngomba kuzobicuruza, nzogire ico nseruka n'imbere y'Umukiza. Izi ntoki, izi ngingo uko yakuremye, uri umwigeme sexe féminin, uri masculin, wirabura, ukusa, uko yaguhaye uko nyene yaguze ko kuko vous faites ni joie pour lui. Hariyo inkuru numvise muhungu narayumvise sinzi uko yabaye, yaracaguye umukobwa, hanyuma nyamukobwa ngo yarafise amenyo maremare. Rero uraza abantu bose umunsi afite ivyo ashima n'ivyo agaye. Nyamenyo ye yarasoka
sinzi uwamubwiye ngo kandi ngo wari mwize ngo ariko ufise amenyo asohoka, aca amubwira inama yo kuyasitura, aba yamuteje ayandi. Rero wa mukwe agiye kuza ararondera nyamukobwa aramubura, araheza aramubwira ati jewe nyamukobwa waramumenya, ngo aca amubwira ngo erega ni jewe, ngo ya, aca amubwira ingene vyagenze, ati jewe mu kugushima nari nagushima nyarya amenyo ntiyamutwaye. Bene data, ejo bundi abandi banyiganira ibintu vyinshi kuri ibintu bihindagurika, mbere bamwe iyo umuntu apfuye nta na kimwe bajana, uhura byose. Umwe we yaranyishe ati n'inzara ziba ziri ku marangi baravyotsa, agenda ari tout naturel uko yavutse, kurya nyene niyo mushatsi yavukanye. Nagomba rero uyu mubiri ntiyagira ikintu cyo mwijuru namye kija ku mibiri yacu. Harabona abonye bashize ku ngona, abandi inzoka, abandi bikoke, bashize ko byinshi. Noye nagomba ndabasabe Umwami azima bahezagire, ndahejeje tuzigamira imibiri yacu mu kwezwa no kuyubaha. Imana yaduhamagariye kwezwa, ntiyaduhamagariye guhona. N'aya majambo hanyuma impwemu yacu n'ubugingo bwacu n'imibiri bizigamwe bitagira agasembwa. Umwami Yesu ari mu kuza. N'aya majambo abaye bumvise, Imana ibahezagire. Amen. Amen. Hanyuma rero mwene data woba ufise utihari ikintu tunganya, womanika ukuboko kwawe. Umwami abahezagire. Womanika ukuboko kwawe, tuweza tukagufasha. Ahura Umwami Yesu akakubona, akakugendera, mukavugana. Arakuzi hariya muri Aziya, arakuzi muri Afrika, muri Australia, arakuzi muri Amerika, muri Canada, Iburaya, aho uri mu cyumba arakuzi, ameze neza. Uri umanika ukuboko, tuweze dufashanye mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ubonye hari icyo ukeneye, umuntu wese iri waza umubiri wiwe burabe ni kwawe, raba byose mu maboko umve yuko Yesu agerayo, mu maguru urabe ko agerayo, mu matwi wumve ko agerayo, mu maso ubone ko agerayo. Mu izina rya Yesu wumve ko atembera. Aho ikintu kitagenda neza, sohora, Yesu Kristo yinjire. Umwami n'abahezagire. Reka dusengere uyu mwene data, hanyuma dushishikare n'ibindi. Reka sabe mwarimu Julie, sinzi ko ashobora gusenga. Okay, mwarimu disenga. Yego, reka dusenga Imana. Mwami Imana, Mana uhambaye kandi ugororotse, turanezerewe cyane. Umuhingamo, umugoroba, abandi ni mwijoro, abandi kumbure ni mu gitondo. Utugiriye ubuntu budasanzwe bwo kutuganiriza amajambo y'Imana, ubwo twifatanije n'abera bo mu isi guhimbaza umunsi w'Uhoraho. Turagushimiye cyane kuri Imana idukunda kandi twitwaririka. Turagushimiye igikorwa c'imbabazi zawe Mwami Imana. Ego muri kurakora mu mitima yaba kugira ngo bahingure, ubiyegereze Mwami Imana badahajije na kamwe, kuko uri Imana yera. Ugomba ko natwe tubabera nk'uko nawe uri uwera, tukaganza umubiri wacu, tukamenya kuwuganza kugira ngo tunezereze Imana. Mw'izina rya Yesu tugira mu karimbi Uhoraho yadushingiye, tugira mu ijambo ry'Imana, igome ryarindi Mwami Imana urifise muri we akaryitondera, ngo uwari wagukunda kandi Mwami Imana uraheza ukabana nawe,
ukamugirira neza muri byose. Abasavyi bawe baririmbuye basanze arabatsindwa, basanze ari akarimbi barenganye, mu izina rya Yesu ntibashimye kwicara kubibatsinda, bariseruye imbere yawe Mana, baserukane ko imbabazi zawe wera. Amaraso matakatifu ya Kristo Yesu niyuhagire, niyeze, natunganye wese aciye bugufi imbere y'Uhoraho, mu izina rya Yesu. Uyu muntu wese akanguwe mu mutima n'ijambo ry'Imana, agaca bugufi imbere yawe Mana yo mw'ijuru, umuharire utamuharuriye, mu izina rya Yesu Kristo Umunyazareti, maze amahoro yawe atagira uko yovugwa aca atemba nk'uruzi mu mutima wiwe, kubwo atsindanishijwe n'ubuntu bwawe. Iyi determination yafashe uca uyishigikira ku bwa mpwemu, mu izina rya Yesu ikomere muri we, urugendo ruri ku iherezo ryago. Umuntu wese azarurangize neza, azi kuganza umubiri wiwe, egume mu buryo bwo kunezereza Imana. Icubahiro n'inganji n'ibibi vyawe wera, ni mu izina rya Yesu Kristo Umunyazareti tubisavye dukenguruka. Amen. Sinzi ko hari ikindi twoheza dusengera byose hamwe mu ntege nke, duheze dusenga. Mana yo mw'ijuru, turagushimiye ko watubanye natwe. Hanyuma Mana, mu ntege nke zacu zose na bya mitwaro na byose tubiteruriye mu maboko yawe. Icubahiro cawe turazi ko ari ca kindi nyene. Turatabarije bariya muri ya misozi arimwo umuha inkoni Imana yishimikiza, uwundi ari muri vya bindi bigoranye, turaguhamagaye, turabicerecekesheje. Wa wundi abuzi yaja turamutoboreye inzira, wa wundi ari mu kwihebura gukomeye, izina rya Yesu riheze rimubere inzira, kandi n'iryo nzira koko. Wa wundi ari mu mwijima abona izuba, Mana wese turamusabiye, turamwugururije, kandi turamuhaye Mana zi mu burenganzira bwo kugenda nk'umwana w'Imana. Tubisenze byose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Murakoze, umwami abahezagire, Yesu abahezagire. Amen. Amen. Yesu nashimwe. Amen. Sinzi yankadire ko ari hafi ngo atubwire amatangazo. Yesu nashimwe. Amen. Ego twasha twibukanye ibikorwa byo hagati mu ndwi, duhereye ku munsi w'ejo. Ku munsi wa mbere hariho amasengesho, hanyuma rero ayo umuntu yipfuza ko yajamwo arabaza abakozi b'Imana canke abaza bankadire canke akabaza mwene data Eric Ingabire yari muri Swiss canke akambaza kugira umuntu amurangire ngene abigenda. Hanyuma rero hariho amasengesho turasenga hagati mu ndwi mu maserire. Abo muri serire Afrika bakorana kuwa gatatu isaha 3 zo mw'ijoro, abo bari muri Europe tugakorana isaha 3 nyene, dufate ku masaha y'Ubujumbura kuwa 4. Hanyuma muri Asia bakorana kuwa 5 isaha 10 dufatiye ku masaha y'Ubujumbura. Iyindi minsi naho ni samedi na dimanche twinjira nyine saa 10. Hanyuma muko mubizi reko turasengera izimpera z'umwaka, kandi nanyene tugenda turakorana ku maserire. Rero muri indwi tuzotangura hazoba haramukiwe muri serire Europe. Yesu abaho umugisha vyari ivyo bikuru cakwibukanye. Yesu nashimwe. Amen. Nuko rero turashimiye Imana, kandi namwe mwese turabashimiye mwaje kumva ijambo ry'Imana. Turashimiye n'umuvyeyi wacu Pasiteri
yayobotse akatuzanira ico Imana yamurungikanye kuri twebwe. None rero umwami Yesu amuhezagire n'umuryango wiwe. amen. Tugomba duce dusenga dusozera, hanyuma rero dusabe Ankadrere Serge ace asengera gutandukana kwacu, asengere n'indwi iri imbere yacu. Kaza Mana data wa twese uri mu ijuru, turagukengurukiye akanya keza waduhaye kuba imbere yawe tukumva amajambo yawe. Muririmbyi yavuze ngo niyo meza ntatampimbara. Haleluya, amajambo y'ubugingo. Turagushimiye mu izina rya Yesu yuko ugomba ku muntu wese abaho asenga akagiranira ubucuti n'Imana. None rero wavuze hari isezerano wasezeranye ngo nzosuka mpwemu yo gusenga kuba Yerusalemu no ku nzu ya Dawidi. Mwami turasabye natwe ko twari dukorana imbere yawe, udusuke kuyi mpwemu yo gusenga. Umuntu adasenga ngo yamana ibyaha vyiwe mu izina rya Yesu. Kandi ico tugomba ko nukwezwa, duhe kugandiriza mwami imibiri yacu. Haleluya, impwemu n'ubugingo mu kwezwa ko tuzosange tutagira agasembwa kuri wa musi gusanganire. Indwi turayisengeye mwami, ibikorwa vyose turabikweretse, biragaragara mu bushobozi bwawe mu izina rya Yesu. Kandi izotubera indwi kunesha mu izina rya Yesu Kristo. Aho tugiye gutandukana umuntu wese ujane nawe, uzosubire kuduhuza mwami. Dushima izina ryawe, waradutungishije, twarungutse amasengesho, twarungutse ibya Yesu. Urakoze, turagushimiye kuvyumvise, turagukenguruka ko ushobora gukora ibirengeye ivyo tugusaba n'ivyo twiyumvira. Mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu ngo tubisengeye, amen. nuko turarangije. Mujane umugisha w'Imana. Yesu abahezagire. amen amen. intasho Ego muzoturamukirize bene data, kandi intasho twazakiriye. Muzoturamukirize abakozi b'Imana n'ishengero ry'i Montreal. Yesu abahezagire. Abari mu buhinga bw'ivyuma boca basubiza umurongo, kuko hariho uwundi mubonano w'abaririmbyi. Yesu abahezagire. Amen.